Shindana na nani kwa hii Kenya? Gatho munene undu wa gucoka President William Ruto ni aremwo ni gutumiria ciugo ici thutha wa kuona uria atongoria marathie na mbere kuingira kambi ya itungati makinyitanira na Rigathi wa Gachagua kuratweka ati Gachagua ni aretha arata kuona ni ereire andu a Mount Kenya na bururi mugima come end of this January ni agukorwo akiruguria kiama giake gugitweka nikio President William Ruto are in a panic mode. Saa hii mimi natafutwa na kila mtu. Waluya wananitafuta, Wasomali wananitafuta, Wamasai wananitafuta, Wakisii wananitafuta. Wanasema hii watu ya mlima ndio watu ya ukweli. Mugaro na uria andu hakuhe na President Ruto makoretwo makimwa advice ati kuingata Gachagua thirikari-ini ni kuhoria utongoria wake na wa Mount Kenya. Maundu riu ni maronekana kugarurukira William Ruto kuona Rigathi popularity no irathie na mbere kuongerereka. Atongoria kuma icigo ta cia Western hamwe na Ikamba na icigo ingi makionekana kurehe urata wao kuri Gachagua, andu hari hakorwo hakionekana taho hatuma President Ruto aremwo ni kuhingira maundu maya akorwo agigutukira na Rigathi wa Gachagua. Shindana na nani kwa hii Kenya? Kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Kenya riu maretikia ati Rigathi Gachagua ni akinyukitie makinya nginyagia thu ciake giciasa itaretikitie ati ni agukorwo agikwamura kumania na haria mamatigire magitikia riu nikio kiragituma President Ruto ajie kwaria miario teno ndiwe mawoni maku ni mariku. Comments ta ici ni cio gitiga amwe aitu tugitaukwo ni maria Akenya marageria kwaria uyu akiuga Rigathi Gachagua is an epitome of a soldier who will never live on his knees but die while standing like an electric pole. Kundos Kenya magetikia ati Rigathi Gachagua kwaria ma nikio kiratuma ahote atongoria aya riu maregutania na kambi ino ya UDA na guka mwena uyu wa Rigathi wa Gachagua. Onake akiuga I like his honesty. Gachagua is not scared of Ruto. Ruto took Kikuyu for a ride. Majamii zingine zote walituheshimu, waliona sisi ni watu ya ukweli, sisi ni watu hawana uongo, na sisi tukiwaahidi wewe kitu tutakupatia.